bwkhnai bura, ba bwkhnai kuphursa, upo mukhyamantri, engkhai je lama lama gurwi, buini dukano chana susu khosa se tongsi bung. Mane disa kwrwi no hata. Omo hai kothona wngwi tongkha tabuk tei bukhuk song. Boroni IB report, boroni police report, boroni party ni report. Nai nai mani 15 lai manya. 15 lai manya BJP rok. Mani bagwi no tini borok khobor waisa laio. Miya 7000 koti rang sokbai bo, 700 koti. Phailing do, rang yapharo, yachaknai kwrwi. A rang no taisa hai hai, pokoto thai khibo. Bikas tike lab nungnai, bo to bebosa khainai bla. Bo rangni bebosa khainai bla. Boni bagwi no bini khe lab. Tabuk da o lamani borokno bo siniba. Ba, no kam phalai tongsa, nang aro twi da man. 5 bosoro ekta kok sungliya ba lamani chini mwkhino phalai rokno. Tao khai aswk maya kanna, bapre ba, hasa katai kwrwi khe bo hai. Bo sai mano je somotolo wanjini bisingo birat ekta tophat tangnai tongthok. Pharak wngnai tongo tabuk. Bo sai mano je oroni Doctor Atul Debbarma tamni bagwi tinni dol wngkha. Oni dolni bagwi ekta birat ongso vote tanjaknai. Boni bagwi no bo tini onyo rokom wansugwi nai. Boni bagwi chwng jesa khai phano wngthok, chini voters rok belai belai khe dakti thangwi line manwi nai. 12ta 1ta pore khe chini vote ma painai. Ar jodi no chwng jodi na tongra khudi khopsa nwng thangrana, mai chai thangrana, kaka sok phaio, mai kisa haplang di, abo a kwrwi, abo kwrwi. Tangwi sai de man, 1ta rokni pore kheno, are, EVM machine kharap hoise to, are, omok hoise to, aro ekta birat ekta chokranto khaimano, abo simi se bono asani. Tini chini jara agent wngnai rok, polling agent wngnai rok, maratmok smart mangnai. Nangkha khai adha ghontar por por EVM o thangwi manai nai. Karon chini aro emon androso emon bhabe sinjaknai. Chwng khe onek somoyo androso rwdi hinkhai, a androso markha ono swprakgwi tongyo. Pungya, pungya, pungya. Hingke pung borok pungnaisa jesa bang situng pungsari kwlangna hingke pet pet thang. Nana nwng borok rikha sa khe aro no rikha ta. Nini bwswk jora twi, nini vote nosto wngno. Boni bagwi no chwng tabuk chini number jehetu 3 number. O 3 number ni je androso no chwng puila ni simi no 100 jon prottek polling bo chwng 100 jon no koma khainai. Volunteers khalainai lamani simi no o nana, o jetha, o toi, o moi chwng borokno phwrwngwi ma rwnai tabuk tei bosor. Jodi abo khe phwrwnglaiya hwnkhe chini vote nosto wngnani somona tongo. Ekta vote mane sangatik vote. 2003 o norok sai mankha na. 2003 o buphuru jani chini Rajendra bai Rajendra ekta vote bai se phalaio. Boni bagwi no chwng chinta ma khainai. Tini BJP rok kwtal kun kok rikha tongo. Agi to kwcham kok sai thangkha. O ghore ghore rojgar, 340 taka rega, bwrwi sikura rokno 400 taka, ai 2000. Aborok tabuk kwrwi khe borokni. Tamo sasinai borok tabuk. Ekta matro kok. Delhi ni Amit Shah phaibo a kok. Nini Narendra Modi phaibo a kok. Nongni ST no chwng tamni bono Rashtrapati ni kha ble. Rashtrapati chwng aro, a Rashtrapati no chwng bini yakungo twi susu nungwi tongnani. Abai de borok bansi. Bo borok tongkha, chwng borok tongkha. Abo bai chini kung sunani kok kwrwi. Bwswk thangwi mwsalaikha takhurok. Boni bagwi no chwng khama khaio. Sadi. Chwng thansa mangnai. Thansa khlaiwi mo chobano chwng kwplai mangnai. O chobao chwng kwplai wngkhai chini Tiprasarok mwthangjak sinai. Boni bagwino khajani takhuk tei bukhuksong phung phungo jotono jani jani mwtai mani mani suriwi jotono kwthar nongni vote marinai norok. Norok jotono saimano chini bubagra tabuk sara Tripura guriwi tongo. Bubagrano tini o BJP rok emon bhabe kirijakha, thuwi mukri thangya, bubagra khe thus thuya, borok khe thuya mang tongsu. Delhi porjonto kirijak, tamung nai tamung ya. Boni bagwino chwng ma sao. Phaidi, jora kwrwikha. Tinini pore tai hoito aswk jonosabha wngla. Chwng jotono thansa khlaiwi chini 1500 mario jeno kunu motei phano buni yawi kam kai je tongmani no chwng vote rinani chwng ma chai tonglainai. Omo hai khlaiwi chwng sara Tripura ang guri naikha taklaini je hawa ang nini mono Sabru mono Julaibari nini yango Korbuk, Santir Bazar, omo hai khe nini Bakma, Ompi, tabuk nongmo Krishnapur, Asrambari, Asrambari ni pore yang Kalyanpur, nini yango Ramchandra Ghat, simani kok tai saila kwrwi, chwng khe 150% pass, aro tai kono sondeho kwrwi. Mandai, kebo dar maliya, takhai puila Tiprasani bisingo ancholik dolni khoroksa MLA puila nokhornai khe Swapna Debbarma. Omo hai khe chini bubagra je jaga basa bo Jompuini kok to tai tam sasinai ba. Abo khe 100 misi 100 lai thaka. Omo hai khe nini wanai tongmani chini Golaghati, Golaghati ni pore choilam a bwkhnai bura, ba bwkhnai kuphursa, upo mukhyamantri, engkhai je lama lama gurwi, buini dogano chana susu khosa se tongsi bung. Mane disa kring no hata. Omo hai kothona wngwi tongkha tabuk tei bukhuksong.